Sir, Bishramganj ni je jaga tlango hwnwi Nagar Panchayat tlango hwnwi je case wnglaimani, abo tini kaisa hearing hinwi khnao. Bo hai result wngkha abono kisa sagradi. Acha. Hambai norokno phaima, swng phaima bagwi Bishramganj Nagar Panchayat ni matter twinai. Tini o case High Court ni 2 number court o hearing bagwi kasaka. Justice T Amarnath Goud ni bench o, single bench. Case number hwnkhe WPC 115 of 2026. Case file khaikha chini takhuk okra Bising Debbarma and two others of Bishramganj area versus State of Tripura and TTADC and the State Election Commission. A jaga o total respondent wngkha, borok case khaima jaga o total respondent wngkha panch jona. TTADC wngkha respondent number 4. Hwnkhe borokni bagwi borokni advocate bo appear wngkha, tei on behalf of the TTADC ang niji appear wngkha, on behalf of the state Advocate General bai tei Additional GA Dipankar Sharma appear wngkha. O case jokhon tini court o hearing ni twinai jephuru kasaka, take up wngkha, a jorao knowledge o nukjakha je borokni petition o kisa defect tongo. And tei defect tongmani bagwi court borokno clarity koi ekta sankha je norok tamni bagwi prayer khaikha, tamni bagwi case khaikha, hwnkhe borok sakha for the joint demarcation purpose. And tabuk borokni tei tamo prayer rok, stay rok to tong, bo bahai rok swngkha, hwnkhe borok aswk kaham khe abo khai manliya. Jai hok, tarpore hwnkhe in the meantime court hearing wngte wngte no borok saka je court borokno request khaikha, jehetu norokni defect petition tongo, norok case withdraw khai nadi. Case withdraw khai hwnkhe, because jodi court dismiss khai rwkha, tamoni abo both the parties jodi settle, jodi dispose wngwi thango on the same subject matter, tei others party between the same party tei bar bar case khai maya wngwi thango. Aboni bagwi tamo kha case amphuru khe borok understanding the cause of abo bujiwino borok case withdraw khaikha. Now abo borok petitioner side rok jehetu case withdraw khaina kha, still borokni liberty tongo je tei bisa case khai manphiro, either PIL phano khai mano for the greater interest of everyone, hai khe ba agini hai khe phano khai mano. Oro je nukjakha tini to hearing hwnkhe borok khakai tongmani je joint demarcation khlainani bagwi nai je map tongmani Nagar Panchayat ni abo se borok sanmani hinwi khwnamo. Hwnkhe tamoni abono khe rwjakliya na? Actually, borokni main prayer basically chaita, emni to borokni prayer pas soita nukha. Mainly hwnkhe for joint demarcation kaisa prayer borokni, tei kaisa hwnkha hwnkhe exclusion of TTADC area from the proposed Nagar Panchayat. Tin number hwnkhe je o Nagar Panchayat tabuk administration run ta khaithwng. Char number point hwnkhe je election ta khaithwng o Bishramganj Nagar Panchayat no twinai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe pas number point hwnkhe tabuk map rwnang thung borokno. Court swngkha je norokno tangwi chwng aswk map rwnani, norokni bo ground o norok to government authority buya. It is a matter between the two government authorities, they will share the matter and will demarcate the same. Abo hai ta. Hwnkhe kwbangma authentication record ni matter rok phaikha bwla. Hwnkhe abo to joto jaga to government ni record bo to normally private persons rokno to haino share bo khai maya. Court rogo bo to joma ri maya, aboni bagwino borok swngjakha hwnkhe aboni pore understanding the scenario of the case, borokni learned counsel case no withdraw khaikha, saying that tei waisa kaham khe petition khainai case khaijak phinai hinwi. Naini khe o case o ADC ni je tabuk AARC ni chairman bo thangkha aro ba CEM thangjak, MDC, EM rok thangjak. Hwnkhe ADC ni bwkhaktwi wngwi a case no bahai khe handle khlainai tabuk bwskangni salo norok uansukya tong? Chwng norokno sai rwmani in due process of the course of, in due course of time. Chwng bo bahai khe agugwi tong everything joto jaga o media o satokliya. Hwnkhe tobo o case apatot withdrawal khaikha hwnkhe lelagra sinai. Lelagra sinai, tei waisa borok any person, not only the Biching Debbarma, any persons, if they are being not satisfied with the proposed new gram abo Nagar Panchayat, Bisramganj Nagar Panchayat, Biching bade bo kubui ni borok bo PIL case khai phai mano, if it is they are residing of the TTADC within TTADC area. State government ni Because of the inclusion of the TTADC area in the proposed Nagar Panchayat. State government ni phasingtwi hwnkha khe omono clarification rwnani bagwi borok sir chaitokha court o. Na, actually court o Chwngno kebono phano swngliya, Advocate General bo swngliya, ano bo swngliya, kebono phano swngliya. Because case jephuru hearing o always petitioner side no swngo, petitioner side no bo kwbangma questions put up khaikha, put up khaimani jagao kaham khe aswk clarity rimaliya, aboni bagwi no je clarity rimaliya karone because of the defect petition. Kwbangma bul bal hoito ba dati dati case khaina thangtwi no hoito ba abtwi wngmano, might not be intentional defect. Intentional defect wngya mano, because tara hura case khaina thangtwi no hoito ba abtwi wngkhana hai. Ani kha khaimani khe. Abo jaga thang tongo to ADC ni bai, ADC administration obno. Moreover, this matter is very sensitive for everyone, those who are residing in TTAADC area. So far, ani understanding mote hingke, o case belai se sensitive, is very sensitive, is very important case. Bwswng tei khe naijaknai. Tei se naijak phini. Hopefully, petitioner side or any person, jodi kebo feel khaikhe, they may file a case. Hambai sir.